Yan, adéng-adéng, bapa sing nyidang nutug pajalan Wayané. To, tolih bapa moyo to. Kutang ji diwang. Sing nyidang ngepung. Eh, majatin Wayan ka kija jani, Bin? Engsap mirib bapa. Yé, bapa nu inget, nu idup bapa ni. Ba pitung dina jani. Hah? Ba pitung dina. Ka kija? Uling tuni semengan cang ngitehin telagané, adi sing teka Dwagung Putri. Semaya Wayané kacunduk ngiring Dwagung Istri kéto idep yané. Apa? Oh, beneh katungkat. Dwagung Putri. Nyén beli kéto masih Wayan. Man, man. Yén apa kadén ané ngranang. Ida Dwagung Istri sungkan rahat. Hah? So mawinan sing sida kacunduk ngajak Wayan. Eh, da ngai-ngai pas mareni kena ida dini. Aduh, teka uli dini beli Déwa Ratu sing nyidang matangi kayang kajani. Yéh. Sungkan Dwagung Istri. Beneh, Wayan. Beli. Man. Da ngeling, Wayan. Yé. Wéh, da ngeling, da ngeling. Sungkan Dwagung Istri makin Jadi dija Dwagung Istri. Ida di pakola mang dogén sing nyidang matangi sing éling ring angga. Sakéwala kéné nah, Yan. Bibi sing nyidang nyeneng makelo dini apa ngranang. Bibi nak mulai mengkeb nyeneng. Oh. Pang ida kacunduk ngajak Wayan. Sing kéto beli. Kal kalin tiang. Oh, artiné, pang sing hati-hati ka Wayan, cuma orang kéto, oké? Benar. Nah, begitu nah tiang maitung malu ajak panak, nah. Nah, kéngkén mirib dadi ni. Kalin, kalin bibi. Nah. Nah, beli. Damu, damu. Makemit, makemit. Nih, nah, mai malu ya. Mai malu. Mai malu. Dwagung Istri sing teka. Kéto sing Wayan. Wayan patut nunas ica. Pang énggal nyidang kacunduk ngiring Dwagung Istri, uli duni beneh mangastawa pang gelis kénak kéto anaké ci. Adi ci bengong? Oh, Kéngkén, oh. Kéngkén. Oh, ubaden Dwagung Istri nya. Dah agam-agam. Ubaden nya. Mabet-mabet dari balian. Idang yang ubaden. Idang yang ubaden. Apa anggon ubad, apa anggon ubad? Aduh, aduh, antos dini malu nah. Antos nah. Ngelah, Yan. Wih. Aéng san panaké. Di godoga bisa kena ngubad, apa ya kalango ni. Kéné saja ménah gumi to. I déwék lantas nutut mai kemu, kiput batis. Jeg pragat keliling to najak ramané. I moyo kadé makutang duri, sing nyidang nutug pajalan ia. Énggal dé. Yéh. Aduh. Mih. Yéh lah. Yéh. Brak sing madaya. Apa, apa ni? Dadi bapa mirib nawang. Né lamas cang, Pa. Lengis ané pesu uling awak cangé. Sing madaya, bapa. Dua kéné saja ci godoga majani, kéngkén carané ngatur. Ka puri tangkil nak, Pa, ka puri. Eh, beneh godogan, sing ada nak ngugu beneh bubuan. Men kéngkén nak. Ada, ada i mémé. I mémé oré kemu. Né biasa. Ah. Mémé ajak kemu. Mémé ngajak. Alé mémé, Pa. Oh. Alé mémé. Mé godogan. Mémé né. Yé, dini ya. Oh, mana tuh? Oh. Kéngkén apa? Pas mai kemu nglimbak, ya sing ngoyong-ngoyong, i moyo kadé makutang duri. Ya, eh. Tuh. Kéngkén ning, Wayan. Wéh, napa gaé nang mémé jukut makuah? Eh? Eh? Kok uli tuni yang panak cang ngeling, yo, takon, yo, takonang, yo. Ya. Dwagung Istri, sungkan, Mé. Orang, yo. Dwagung Istri sungkan. Wah, tuh. Dwagung Istri né sesai ajak cening ditu di telaga. Nak ya nyak ajak iang, Mé. Yan nyak ajak yang, sing jijik ajak yang, Mék. Duh, Déwa Ratu. Ih, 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 ih. Aduh, Hyang Widi. Né milu ngeling, milu, milu. Dija iwang titiangé. Mék. Gelah pianak kéné, tetagihané bos tegeh. Eh, Godogan. Usah tutur mémé, Wayan. Da gaéna mémé lek di gumi nah. Misi mundur kadi gelem nak, tak? Godogan. Da beneh, masomah ngajak jelema, ngajak manusa, apa buin okan Ida Sang Nata Ratu? Mamada-mada adané to. Nak nyak ya ajak cang. Terus sing nak mara bungut ci orangnya. Aja awak godog, godog pasti dongkang alih nak mara cocok. Nyén percaya. Asa ngadak buon ci ané kelen apa sing nyak kéné. Apa buin kal majangkut? Cai mula sing matilas sang iba dadi jelema. Bawang borin, borin bapa. Nawang lek. Saja gitu. Bapa ngudiang bareng ngopak-ngopak cang. Nyén sing ngopak. Bener kal masomah borin emplek ngalih lah. Emplegan, bocok jenengné. Yé. Nawang ngoban pléga bocok, ya sing nyamplégé dongkang aja. Goban ci, matan ci gén amun penyantong tipat tegedéné. Yén né man nguyag jani cangkem Ida Dwagung bisa dadi tipat santok. Bos, bos, agian. Mék, kéné lah, Ménak, pang sing cang gén ngorang kéto, takonang ja Dwagung Istri, kéwala, kéwala, Dwagung Istri nak sedeng tungkalé, cang idang ngubatin. Yé. Bén, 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 bén. Mara nagih dadi rabi, jani mabet dadi balian. Eh, aduh, aduh, begitu cang mecuk bungut ci nénéng. Eh, deketan panaké, amat kéweh ngai to. Eh, sia bulan nying ngai ti, sia bulan. Cang sing taén melingang katak kok. Sayang, sing tawang sayang dadi jelema. Mabet, mabet. Didi deh ketuang. Eh, mémé nawang, mémé nawang. Yén terang ditu di puri sing mungkin benar kuang balian. Kudang balian mirip suba rereh ring Ida Dwagung. Sing ja cai boga godog lakar nyegerang. Mék, apa pelih cang matulung, Mék? Apa pelih cang matulung? Kadén cai mémé ngorin, yén ada nak nagih tulung, tulungin. Oh. Ada tengilanga. Ih, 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 ih. Luwih saja keneh Wayané. Ningeh munyin méméné. Pitutur méméné macelep keneh Wayané. Saja nekén tuas keneh Wayané lakar ngaturang ayah ring Ida Dwagung Istri. Amin. Nénten malu mémé matakon. Menapa sarana apa lakar anggon Ngadu seken mak, bang mémé. Mémé ada ubané, Mé. Ya, segala penyakit radang, segala penyakit berat ilang onyang deh. Sakit radang, sakit ginjal, sakit stroke, onyang ada itu ilang. Eh, ada muntah lo. Eh. Eh. Ada, ada, ada. Kéngkén tepuk lo. Apa né melengig kéné, Yan? Lamas cangé, Mé. Lamas awak ceningé? Bener, Mé. Oh. Ya, asané. Iya, to, lengis to ané pesu uling paukudan cangé. Oh, uli wawak ya né. Punuh-punuh kaya anggon né ubad. Ya, eh. Buka beliang masih nawang, sing unduk to. Nyak masuk akal, Mé. Ah. Yén ada nak tua gelem genit, kadang ngalih lengis halu. Lengis di Kajang Kliwon ngejuk lelasan. Bener. Yén nyak lengis godogan sing itu. Aja. Dah, sungkara, masuk akal deh, Beli. Tegarang, tegarang, malunya nawang nginan. Kéné, Yan. Atén cang kemo, Mé, atén cang. Wéh, dah. Mémé sing setuju cening ka puri. Oh. Para ngejog cening kamu di pemedal, pemakesiab nak onyang. Oh, gitu. Yolas dong. Bang, mémé lakar ngatur. Ini, Yan. Bang, mémé gén kemu. Wayan ajak bapa jumah malu. Ah. Oh, kuala tetep nasica di sanggah ajak bareng-bareng. Kuala kéné nyén, Yan, yén mula saja Wayan tresna tekéning mémé, sayang tekéning mémé marerama. Da lebang mémé nyén, no. Lo, lo mémé waspada nyén kéngkén-kéngkén mémé di puri nyén. Yén, yén kéto cang jumah ngantos. Nah. Nah. Mémé ajak anak nah. Dos menang saya. Nah. Ya, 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 ya. Nah. Melang, melang nah, melang. Nah, iya. Mirib suba panamaya, alikang guminé mirib. Dumadak sih Ida Sang Hyang Pramakawi, sangkaning né nyén. Menadi aab jagaté lakar ngamelahang, paling melah. Gegéson lakar ngaturang tamba ka puri. Beli. Dados asapuniki dados kawéntenané sané mangkin. I Cening ten seger-seger, Paman. Kénkén men gelah mendayuné jani. Sapunapi antuk titiang malih, Waku. Sampun panelas yukti bakti tur maning ayah titiang. Mangda sida Ida Anak Agung kémah. Yén monto suba gelah, seranina ngresiki bakti ring Ida Sang Hyang Pramakawi, nyakupang lima ring Ida. Tumuda dadi setata benjul widiné marakapining gelah, Paman. Sampun mabaos kénten, aduh. Aduh. Sira niki rauh. Ratu Déwagung. Nyén buin sedeng antos. Yén monto rasa penelah panunas icang. Rasa-rasa sing ada buin lengkara ané sandang. Aturang gelah ring Ida Sang Hyang Pramakawi. Sing masih kasuécan. Cén lantas anggon gelah suéca tekén I Cening. Cén lantas anggon gelah ngamargiang ané madan darmaning negara. Pinaka tedung jagat. Sing ada tongos gelah. Duh, Tuhan. Yén gumanti dados pitunas titiang, lawa-lawa nung wekayan ayu, indayang Cokor Déwa mapikayun sané becik. Napi mawinan kadi sapuniki? Yén pragat Ida Yanak anggén Cokor Déwa pikayun, masalah keluarga sané dikedepankan sapunika. Darma negarané nénten mamargi, Déwagung. Indayang punika kayun. Cokor Déwa madeg nata kadi mangkin, boya Ida Yanak kémaon sané maan Cokor Déwa. Panjak-panjak duéné, wadua duéné sami naler nyungkemin anggan Cokor Déwa. Punapi antuk mangkin kadi atur belin titiang. Mangda maimbang puniki ring sayang ring Ida Yanak, sayang ring panjak-panjak duéné. Punika gumanti pastikang mangkin ring sajeroning pikayun, Ratu Déwa. Mangda majanten panjak ngaturang bakti, Déwagung. Yén kayun-kayunan beli atur pangabih maka rwa sing ada pelih. Saja da I Déwa betih kapining. Da kadén beli tuna sayang tekén I Cening. Saja. Sang Madeg Agung. Sanistana sida ngamargiang ané madan panca setiti darmaning. Abesik apang bisa dadi conto di gumi. Kaping rwa pangidang ngayom panjaké makejang. Ané cén madan di ungkur tongos. Sakti tanpa aji, maju tanpa bala. Kéto swadarman Ida Sang Nata Ratu. Yén asapunika té runtuh pawacanan beli ring sikian titiang kamanah antuk titiang. Oh. Beli ten sayang ring putran beli ring pianak titiang. Beli cumbu kapining panjak. Pih, inarang kayun-kayunin ragan beliné. Akuda beli madué putra, kadén sinunggil cuma Cening Agung manten. Né mangkin asapuniki beli madué kayun. Nggih. Yéning beli cumbu ring ipun i panjak, durusang. Banggiang titiang. Napi malih? Suba madasar panikan beli. Beli sing tuna sayang tekén i cening ayah. Yéning yukti beli sayang, né mangkin buktiang sayang beli ring putran beli, ring pianak titiang. Adi, beli kabanda dening swadarma. Pang macihna masih sayang beli tekén pianak. Ingetang, beli sing bani lempas tekén nyalanang ané madan darma. Kuala sayang beli tekén i cening, pirengang. Agung Jenggala Pura ngruntuhang wacana, pirengang. Durusang beli. Yén nyén ja kapasida nyidang namanin i cening ayu. Nyén ja. Yén ia muani kal pajatu karmang beli tekén i cening ayu, to cihna sayang beli. Yén leh kal pasemetonang beli. Kuala beli sing lempas. Jalan bener-bener. Duh, Agung. Sugra titiang Ratu, Duh Agung. Mémé, mémé kéto, Jo? Inggih titiang mémé, Ratu, ampun. Bin, bin. Nyai mamémé nyaluh-nyaluh. Bin, ngusak-ngusak kang ada jelema teka. Kan Ida mamémé ten patut, ampun titiang mémé Ida. Duh Agung Lingsir, kéto nah mémé ngraos, matur. Kan Ratu, titiang mémé Ratu, ampun. Sing. Mémé panjak gelah. Inggih. Teka mémé tangkil mai ka puri. Ri sedek ada peparuman agung, nang ngudiang mémé mai telapat-telapat. Ya sinampura, ampurang titiang tan ngidang matimpuh, Duh, nggih. Duh, ditu tengah negang, mo. Gitu. Ratu, Duh Agung Lingsir. Gusti Patih, napi kabar, Duh? Né not kabar, not. Lingis bajane man ngencak belenge nyages deh. Lagu teh dadi patih, pada takon kabar ge lagi ngencak. Saling tagihin pipis. Eh, Mé. Titiang. Yén kéné kelus mémé teka tangkil mai di ajeng Ida Déwa Agung Lingsir, cihnané mémé uli désa né, uli désa pradésa mémé né. Inggih, titiang saking padukuhan. Nah, mumpung suba ada dadi dini. Inggih. Lang jadi bena matur. Kemudian kéngkén tetujoné. Ada né kar tunas, ada né kar aturang mai ka puri. Ratu Déwa Agung Biang, ping kalih Ratu Déwa Agung Lingsir. Ampura purun rahat titiang tangkil ri tepengan Palungguh Cokor Déwa ngwéntenang bebaosan kiring paseban agung. Duaning titiang pinaka panjak dué kalintang bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Piragi titiang Ida anaké alit putra duéné sungkan patut Ratu. Orda ka tepi siring. Inggih, rauh mrika ka tepi siring, Ratu. Men tetujoné tangkil ka puri. Sané mangkin, duaning titiang pinaka panjak dué, gumanti patut titiang aturang pangabakti ring linggih Cokor Déwa. Ampurayang purun prasangga titiang aturang tamba, Ratu. Mémé dadi balian. Wah. Hah? Sarene jelema nog-nog. Balian suba sidi, kudiang balian suba naman Ida Anak Agung, sing kondén madan kénak. Berarti kan sing segar bener to. Kondén. Meni kan kondén karuan. Nah, karuan dah to. Eh, Beli. Biang ujikin Beli nang diolas. Da jag saget suba berangti kéto. Nyampah-nyampah ngoge. Kéngkén baos Ida Déwa Agung. Nyén ja jani tegarang ia jani nyén nyak ulian ia ngaturang bakti sida kénak Ida Déwa Agung. Kénten wau. Anana ya. Ditana ya mrasidang, ledangang, pét pradé nyén suéca Ida Sang Hyang Widi Wasa. Karo ledang kayun Cokor Déwa, Ratu. Apa né katunas? Tan, titiang tan nunas napi. Man sing ada katunas apa dini di puri? Bénjang tan wénten nyén kénten. Betul. Jeg pragat ngangsel. Yén mula jeg mabatis bébék, mémé mamunyi, nyémpéling. Ida Yana dumun kayunin, Ratu, mangda digelis Ida kénak. Nak sing kena ben suécan Widini nyén saget. Gumanti patut pisan. Yén kéné uleng astiti bakti ring Ida Betara. Ngiring sareng-sareng. Inggih, Ratu. Ada ya cara aturné Mén Dukuh. Ada ya suécan Widi seger ring cening. Ida pun jane aéng-aéng teka masih sing kénak. Inggih, patut pisan ibu. Dumadak-dumadik Ida Raja Déwata dué suéca mapica. Malarapan mémé teka tangkil mai ka puri, prasida kénak. Inggih, sapunika. Walau diolas do makelo-makelo nah nambané nah. Inggih, inggih, tuh. Jak sampun maplonco panak telah lén. Tan, niki di samping nika, lén niki bin kencané no dini magenep. Tan. Dalem. Paman, paman, gini malu penaken. Nggih, sapunika titiang menak Ida Yana. Mé, nang ragarang tetekang. Yén kéné semeng putrin gelah do. Sing nyang ngajeng-ngajeng. Mah, niki tuh. Mah. Mah. Malah sing ngajeng-ngajeng, mah. Sam lamu. Duh, nah, Mémé bebeki, nah, Mé. Ratu Dwagung mangkin sira jagi nibakang puniki kénten. Nggih. Margiang tamba dué. Mémé, bakten Méméné tulus. Nanging ngaba tamba mai nyén ngubadeng nyén bener. Ning apa? Wis kan cara lelawah. Nah, benar. Inggih, titiang ayah, Ratu. Mumpung bener bakti. Inggih. Ngiring sareng sami, Gusti Patih, Gusti Patih taler. Sikiang kayuné nunas ica dumadi suéca Ida Sang Hyang. Namé, namé. Sugra titiang Ratu. Nah, nah. Aduh, aduh, Mé, kéngkén, Mé, aduh. Mé, aduh. Mé, Mé, aduh. Séda, Ida Anak Agung. Mangkin, Bang. Jak saget mabangnas, Dén, malu, malu. Tuh séda itu. Nak nika nak éfék anus niki. Nak énten dadosné mangkin né penengah wau margi ke tengah. Sepan nggih, Gusti. Mé, Mé, melang, Mé. Amun ngalih-ngalih, ngalih-ngalih, jadi madak pemadik suéca ini deh. Nggih, Ratu. Engké. Ngené. Ah, kok bedik nyuak bunguté malu. Amoné samah boké apik nyuak nasé. Inggih, Ratu Dwagung. Titiang marasa bangga pisan. Minab puniki sangkaning astitin Cokor Déwa, kerti yasan Cokor Déwa, mawinan sida ipun Mémé Dukuh ngaturang tamba sida kénak Ida Yana. Malarapan Mémé, dan radilah kénak, Mé. Liang manah titiang. Néné. Tiang. Obat cap apa né? Inggih. Néné, né, budaya né, ngedusang. Hah? Gusti kagak ngedusang. Bangka benernya. Né kedusang banyak pelot, Mas Bang. Suksma pisan gelah Mémé. Sangkaning Mémé, awinang gelah prasida kénak jeg ka jati mula. Astungkara Ratu, suéca Ida lelangit dué. Panglingsir dué, Raja Déwata dué, Ida Sang Hyang Widi. Mawastu kénak Cokor Déwa rang mangkin. Nah, Mémé. Suksma gelah. Inggih titiang. Apa menorang gelah lénan tekén rasa suksma? Walau kéné, sekondén Mén Dukuh busan teka. Gelah ngruntuhang wacana. Nyén ja sida nambanin cening kanti kénak. Yén anak muani kalpa jatu karmang gelah. Tur mani ngentosin linggih gelah dini di puri. Yén anak luh kalpa semetonan. Dadi jani Mémé masemeton ngajak putrin gelah. Kakak beradik. Menyama jani ada Ida Anak Agung. Meraka rai kéto nyén, Mé. Aduh, ya Allah. Engkén. Maget ada, Mé. Sampi mati jak modél, ya. Adi kéto? Nuwun Ratu Dwagung Lingsir, ampura titiang. Nah, nénten titiang sané ngelah tamba puniki, nénten titiang. Men nyén. Kéngkén mabading kori dadi Mén Dukuh. Suka seger sing ngaku. Sing ngaku nah kéngkén. Mangda nénten titiang nyongkong tain kebo, Ratu. Jatiné né ulian petitip né. Nak niki pianak tiang niki ngelah. Oh, pianaké. Pianak muani apa lo? Inggih muani to, muani. Muani, yén kéto sedeng luunga sajan ya. Punapi to? Marabi ngajak putrin gelah. Marabi pianak tiang. Mémé mawarah ngajak gelah. Mémé Ratu. Kan luung to, Mé. Jati niki to. Seken. Manten ampurang to pianak titiang nak mokoh pisan. Mokoh. Gedé, mokoh gedé pianak tiang. Ada. Gedé. Kéné apa cara potong wa? Nyak kéné potongané. Seken, seken muani pianak méméné. Inggih, muani to, muani. Biasa punika kan sedeng becik pisan beli. Yén ia suba seger, rahayu, waras pepinehné, mokoh kelawan berag. Kadung bocokan bedik sing kéngkén. Sehat to, nak tan ngoyong-ngoyong, nak kecas-kecos kan gayanipun. Demen-demen mapelayanan. Manus. Sing tan jumah ajak berangkat Bali duén. Jak manus lemah bolong, manus panak tiangé. Mangkala kedas panak tiangé. Nah, ngangkat to, ngangkat. Ngudiang sing. Gelah setuju saja. Mangkin titiang. Melang iba icepang keneh jani. Nggih. Ni mapan pasumayan adané nini ngruntuhang wacana Ida Dwagung Lingsir. Jani bener né nrima to. Da bener ngelah keneh kéné kéto bin. Inggih, ngudiang menapi malih titiang dados seorang raja, mangkin. Nah, to apa bin? Jaga aturang pianak méméné naik ka puri. Mangkin gelah kan ngantos. Arah titiang. Bener. Bin pidan mén buin ngalih galah mén mautama. Seken niki, Gusti. Yé, bin kamu matakon. Raja sing ada sing sayen, Nyai. Enten. Jeg ngalih pianaké. Pang tan mara kedini PHK panak tiang. PHK apa? Nggih. Mén Duko. Nggih, tiang. Sekenang mapan benyo kapah-kapah, nggih, tangkil mirib ula liu tantrem. Inggih. Yén kanti Ida Sang Nata Ratu, tedung jagat ngetélang pawecana, tan wenang niki wecana. Mula, sapunika, pun titiang baos. Pianak mémé. Titiang mau pamit, ya. Teteh. Nah. Titiang mau pamit. Jalan, jalan. Yén sing té gelah Sang Nata Ratu di kayun gelah néwék, ngelaka di pamrajan. Kéto penelas kayun gelah kapireng, kanti jelék rasa pakayun. Inggih, punika. Inggih, inggih. Punika sangkaning kerti yasan Cokor Déwa nunas ica ring Raja Duata Duati. Jantos, jantos calon mantu duéné. Inggih Ratu Ibu Agung, kalih Ratu Aji Agung. Titiang banget ngaturang suksma naler ring anggan Aji kalih Ibu. Puniki sangkaning agung pangrastitin Aji kalih Ibu. Mawastu naler titiang sida kénak makadi mangkin. Sing ja Aji dogén ngajak biang Déwa. Banyaké makejang ngrastitiang I Déwa kénak. Sida kénak buka jati mula nak kéto jati. Yén I Déwa sungkan Aji sing nyidang nyalanang swadarman Aji dadi Sang Nata Ratu. Suksma pisan titiang. Yén asapunika ngiring madabdaban ring puri. Ring beli. Paman gelah. Inggih, inggih, margi Cokor Déwa. Pragat jengkang-jengking gén gaén Gusti ya. Ya, kénten. Titiang malih ya nangkil Gusti. Pun ajak tiang panak tiang mriki. Niken pianaké. Nggih, nak kantun rika ring jaba ipun kari. Kan biasa kénten harus cuci tangan dumun. Nggih, protokol kesehatan tetep kari mamargi niki. Nah, nah. Nggih, nggih. Aturin